everybody, how are you? Just fine. Good morning everybody, how are you? Just fine. Good morning to me, good morning to you. Good morning everybody, how are you? Just fine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Apa kabar semuanya pagi hari ini? Alhamdulillah, sehat, ceria, bahagia, Allahu Akbar, yes. Hari ini kita akan belajar dengan tema binatang, subtema binatang peliharaan. Sebelum kita memulai pembelajaran, jangan lupa kita berdoa dulu. Semuanya sikap manis sebelum belajar berdoa. Hap, hap, hap. Tangannya diangkat semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Setelah itu kita baca 2 kalimat syahadat. Nah, sudah selesai kita baca Asmaul Husna, Ya Rahman. Sudah. Ada yang tahu binatang peliharaan itu apa saja ya? Di rumah ada yang punya binatang peliharaan? Oh, ada. Ada apa aja? Ada sapi, ada kambing, ada kucing, ada ayam, ada bebek, ada apa lagi? Ada apa? Nah, oh, ada angsa. Nah, hewan atau binatang ada yang punya 2 kaki, ada yang punya 4 kaki. Contohnya yang punya berkaki 2. Hewan berkaki 2 ada ayam, bebek, angsa. Terus yang terbang itu namanya apa? Burung pintar. Kalau yang berkaki 4 ada apa saja? Ada sapi, kambing, apa lagi? Kucing. Ada apa lagi ya? Oh, ada anjing. Nah, setelah itu perkembangbiakan binatang. Perkembangbiakan binatang ada 3, yaitu dengan cara ovipar atau bertelur, vivipar beranak atau melahirkan, dan ovovivipar yaitu bertelur melahirkan. Ada yang tahu contohnya binatang yang bertelur? Biasanya ada yang suka makan telur apa ya? Oh ya, ayam, telur ayam. Ayam itu contoh binatang ovipar, yaitu bertelur. Terus apa lagi ya? Ada apa? Oh, ada burung, ada bebek. Sekarang vivipar. Vivipar hewan yang berkembang biak dengan cara melahirkan atau beranak. Ada yang tahu? Yang punya hewan peliharaan di rumah pasti ada yang tahu. Iya, ada sapi, ada kambing, ada apa lagi ya? Ada kuda. Nah, terus yang ovovivipar. Tapi itu biasanya perkembangbiakan ovovivipar yaitu dengan cara bertelur dan melahirkan, seperti ular. Ada yang tahu ular? Badannya panjang, jalannya melata. Oke, tugas kita hari ini yaitu ada yang tahu ini gambar apa? Gambar kambing. Kambing mempunyai apa? Bulu. Nah, hari ini kita akan memberi bulu kambing menggunakan kapas. Alat-alatnya ada kapas. Ini ada kapas. Nanti kita tempel menjadi bulu kambing. Nah, nempelnya menggunakan apa? Menggunakan lem pintar. Setelah itu, nah, di sini tadi kita sudah belajar ada hewan. Ini apa ya? Kelinci. Kelinci itu bertelur apa beranak? Beranak. Terus kura-kura. Kura-kura bertelur. Ada kambing. Tadi kambing
Bertelur apa beranak? Beranak. Ada buaya. Buaya berkembang biak dengan cara bertelur. Burung dengan cara bertelur. Dan yang terakhir, sapi. Kita terbalik, beranak. Sapi berkembang biak dengan cara beranak. Ya, tugas ketiga. Nah, di sini ada hewan. Hitung binatang berkaki 2 dan 4. Tulis di bawah ini. Yang berkaki 2 ada 1, 2, 3, 4. Ada 4. Nah, di kolom yang angka 2 berkaki 2 sama dengan 4. Sekarang binatang yang berkaki 4 ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di lingkarannya diberi angka 7. Pintar. Sudah selesai. Nah, alhamdulillah selesai sudah semua tugas dari Bu Guru. Ku kerjakan sepenuh hati. Bintang 4 ku harap nanti. Doa sebelum pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Sudah selesai belajar kita hari ini. Tadi kita belajar apa saja? Tentang binatang ternak. Setelah itu perkembangbiakan binatang. Terus perbedaan binatang berkaki 2 dan berkaki 4. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.